Minista wa ukaria bwa ndene na mibango ya thirikari, Professor Kithure Kindiki, ntuku ya narua nakinyite ntere cia Narok kiri gucwa ntaira cia nkuchanio cia kindurijo. Arionekete kumeneria bukatha maandamano jaria jethiritwe jakibanganua ni rutere ruregani na thirikari rwa Azimio la Umoja, nyuma ya Raila Odinga kwithirwa agitumira gukethirwa kuri na maandamano jangi ntuku ya Jumatano. Nandi CS Kindiki naugite thirikari ititikiria enyanga baba bethirwa bakinyangia into bia mwingi na kinya into bia antu kiumbe. Akiaria ri ntere cia Nkararo, kauntine Narok, na aria agwitite gucwira ntaira nkuchanio cia ndurijo, minista wa ukaria bwa ndene na mibango ya thirikari, Professor Kithure Kindiki, nameneretie maandamano jaria jethiritwe jakibanganwa ni rutere ruregani, akiuga ni maandamano ja asara. Na wale watu wanasema ati wanafanya maandamano ya siasa, alafu wanaenda kuvunja duka za watu, wanaenda pale Nairobi, wanafunga barabara, wanaharibu mali ya umma, wanachoma ofisi ya utawala ambaye ni ya kuwasaidia wananchi, wanachoma vitambulisho vya wananchi ambao wanangojea kukuja kuchukua vitambulisho vyao, unachoma. Huyo mwananchi hana hatia, hajui mambo ya, hajui ni nini inaendelea. Wakina mama wanaumia wakienda sokoni, wanakutana na wahuni, ati ni maandamano, jifanya ati ni siasa, ati katiba imekubali wafanye vile wanataka. Akionania muthuro jwa bukatha, Kindiki naugite guti sheria igwitikiria kuinyiria kioto kia muntu, na nkuruki thirikari niyo iji watho nkuruki ya rutere rwa Azimio. Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So wasituambie Kiingereza mingi. Hiyo Kiingereza tumeijua miaka mingi mpaka tukaachana nayo. Your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usifikie pua yangu. Nacokete aita mukana kiri ngwataniro ya Azimio nyuma ya Raila Odinga gutumiria gukethirwa na maandamano ntuku ya Jumatano, akibeera ibagerie na bakona nkanga mbute. Na kwa sababu ujeuri umejaa Kenya hii na kutojali sheria na kujiamini na kiherehere na ujuaji, hiyo Jumatano ambao watu wamesema, wale wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena, wajaribu. Wajaribu. Naugite njira injega ya kworota thirikari ni gwika mucemanione kienine werune na muthenya. Tumetayarisha, there is no freedom to riot, to loot, to destroy. Ukitaka kufanya mkutano, enda kiwanja kama hii, ongea mambo yako ya siasa, sema kama wewe ni mtu ya upinzani, useme, "Mimi sikubaliani na serikali kwa sera hii na sera hii na sera hii." Ikifika saa 12, shika njia, enda nyumbani kwako. Yes. Yes. Akiuga kinya maandamano jaja ja kuthithwa jatiumbika kwinika goro ya ngarama ya uturo kinya anini. Cheni upuzi, watu wetu. Uking'oa, ukifunga barabara ambayo iko mpaka na ambulance ya kupeleka wagonjwa hospitali, kama hiyo siku mgonjwa mmoja amekufa barabarani kwa sababu barabara imefungwa na wakora wakisema ya kwamba ati wanaandamana. Ukifunga barabara, mgonjwa akufe, bei ya sukari imeshuka?